Аԥсны имҩаԥысуаз аконгресс аделегатцәа Гәдоуҭа араион ахьырныҟәара Алыхны ақыҭа ала иахьалагаз машәыршақә иҟамлаӡеит. Избанзар, раԥхьаӡа актәи аизара мҩаԥысит 25 шықәса уажә аԥхьа иара абра Лыхны ақыҭан. Усҟан Аҟәа ахақәиҭтәра шықәсык иназынаԥшуа иагын. Абри аизара ду ала адунеи зегьы иабеит аԥсуаа рхақәиҭтәратә еибашьра аҟны рхала ишыҟам, дара ишрывагылоу еиуеиԥшым адунеи аҳәынҭқаррақәа рыҟны инхо рџьынџьуаа. Аконгресс иалахәызи Аԥсны анапхгареи абрахь имҩахыҵыз зегьы бзиала шәаабеит ҳәа реиҳәеит Лыхны ақыҭан инхо аибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Лаврент Сақаниа. Аиҳәара шәаҳҭоит, ҳашьцәа, нарцә шәыҟоума, аарцә шәыҟоума, шәахьыҟазаалакгьы, абри Аԥсны аԥсуаа рыла иҭәит, ҳаҷкәынцәа рыла азҳара бзиа ҟалеит ҳазаҳҳәо Анцәа иҟаиҵаат, ҳшәызԥшуп, шәааи, нхара, нҵара, ҳаидгылап, ҳаицынхап, ҳАԥсны ҳарԥшӡап. Абраҟа еиқәшәаз рҿаԥхьа дықәгылеит Ҭырқәтәылан инхо ҳџьынџьуаҩ Џьанелитдин Арӡынба. Анцәа ду илыԥхала абри аԥхара, абри алашара аԥсуаа жәлар ирыгымхааит, ҳаигымхааит, ҳаиԥымхааит. Уажәы нахысгьы абас абзиарақәа рзы ҳаибабара, еиқәшәара ҳразҟы иалеиҵааит. Гәыла-ԥсыла салам шәысҭоит. Ишдыру еиԥш, сынтәатәи аизара ашьҭахь аконгресс ахьӡ ԥсахуп. Уи иахьӡзаауеит аԥсуа-абаза жәлар адунеи зегьтәи рассоциациа ҳәа. Иара ахантәаҩыс далхуп Санкт-Петербург инхо Муса Егзеков. Уи еизаз рҿаԥхьа абаза бызшәала дықәгылеит. Ари аконгресс ҽазҳкыз зымҳәаӡогьы, дасу злакгьы ҳгәы абзиара ҭаҭа, абзиара ҳазхәыцуа, ҳымҩа закыҭа, ҳдунеи алашараҭа ҳшацымҩаисуаш, ауи иадҳкылт, ауаса ҳагәынҳәыт. Аллаҳ идукәа ибеит зымҳәаӡогьы ҳхәыцшьақәа ишацаԥшу, гәылагьы ԥсылагьы ҳшацу. Аллаҳ идукәа ҩагәана хаир, Аллаҳ идукәа ҳақәиҵат, ҳанасыԥ ахь лаануа ҩагәана зымҳәаӡогьы. Лыхны ашҭа ашҟа имҩахыҵыз зегьы анаҩс рымҩа хан иара абраҟа иҟоу амемориалтә комплекс ашҟа. Араҟа иҟоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡеи аԥсуа-қырҭуатә еибашьреи раан иҭахаз Лхаа рҵеицәа рбаҟақәа. Урҭ рымҵан ашәҭқәа шьҭаҵан. Анаҩс саси ԥшәымеи рымҩа хан Дәрыԥшь ақыҭахь. Араҟа бзиала шәаабеит ҳәа рчеиџьыка рнапы иқәыргыланы ирзыԥшын аишьцәа Руслани Османи Кәыкәсқьариа ргәараҭа ԥшӡа. Ԥсуаҵас ишаԥу еиԥш, еиқәныҳәеит еиқәшәаз, урҭ рҿаԥхьа иқәгыланы рҟазара дырбеит арҿиаратә коллективқәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.